Jinoe fenomena berbahasa. Soal peue meunoe daya kritik, peue? Daya kritik, ya. Jinoe kan na lagèe nyoe, pemikiran lagèe, oh, mahèk that tameungeurti bahasa Aceh dengan sempurna. Harus tacok-cok simbol, harus tateugon-teugon nyan kan, hèk tu. Jadi, di jih pih teumiké lagèe nyan, di jih piké lagèe nyan, lôn lagèe nyan. Jadi, sehingga nyoe tidak terpakai lah, kata. Ya. Tidak, sejih penjagaan pelestarian nariet Aceh hana gèt. Nyoe kiban ayah dalam nyoe? Nyoe persoalan nyoe kan hana biasa. Jadi bunoe majalah nyoe tugaih jih adalah peubiasa. Peubiasa ureueng geubaca lagèe nyan. Oleh tapeurunoe dalam bagaimana cara gobnyan geumeungeurti untuk geuteumé tanda-tanda nyan secara mudah, karena memang nyan ka disediakan di pabrik. Jadi dari pabrik kon nyan tanya kana geutanyoe Aceh. Jadi hana payah jak mita pikiran laén, jak mita aplikasi atau segala macam, hana payah. Jadi deungon nyan laju. Jadi tinggai tapeubiasa dan tapeuturi. Ya, ya, ya. Ya, lôn teuingat nyoe ya. Padub-padub watèe ka u likot, peu keu sithon, 2 thon ka u likot, sempat heboh awai. Sempat heboh, na salah saboh kitab di luwa agama geutanyoe, yang kemudian diterjemahkan lam bahasa Aceh, lam nariet Aceh sangat sempurna watèe nyan. Ya, ya. Mungkin ayah teupeue cit. Na tam deungoe, na tam. Buku Injil, kan? Ya, nyoe sesempurna itu dikerjakan. Nyoe nak peugah ya, menggunakan ureueng lokal atau gimana? Ya, ureueng lokal yang Berarti yang kena peugah bagaimana, maksudnya kitab di luar agama dan yang matan diterjemahkan dalam bahasa Aceh yang sempurna. Mungkin yang sempat baca ya, katanya. Ya. Sempurna hana ya penerjemahan ni? Hana sempurna that, tapi leubeh sempurna jih dari nyang na-na nyoe, dia kata. Berarti penggunaan daya kritiknya, daya kritik ya sebutannya? Dia, dia. Daya kritiknya memang lazim sebetulnya. Lazim, karena meunyo hana tapakai nyoe, akan berubah arti. Contoh, maksudnya ya, apa yang pakai-pakai ya? Meurunoe. Jinoe miseue meunoe. Bak HP tatuléh, miseue taneuk jak geuchik u rumoh tu. Tatuléh di nan geuchik, AC neujak. Oke, oke. Di geuchik geubaca, geuchik AC. Neujak. Cuma geujak lom geuchik nyan. Pakiban tatuléh beuh, kiban tatuléh péh, kiban tatuléh péh. Kiban tatuléh boh, kiban tatuléh boh, kiban tatuléh boh. Nyoe meunyo hana nyan ka hanjeuet. Sampai trok bak peumisah. Peumisah bunoe miseue jih meurumpok vokal ngon vokal. Arah udeb ngon arah udeb. Nyan harôh tapisah. Meunyo hana keu dawa breueh, ibaca dawa breueh. Breueh. Ha, nyang seharôh jih breueh. Tapi karena bunoe meusambong, breueh. Meunan cit hana tasambong, hanjeuet tabaca. Meu'euh. Payah baca meuh cit. Oke, saboh-saboh ya. Aneuk tanyong lagèe meunoe, geuchik, AC neujak. Meunyo hana ceng konek, lagèe ayah peugah. Geuchik, AC neujak. Kiban penulisan nyang beutôi ya? Nyang beutôi. Geuchik hana tanda sapeue. Geuchik hana tanda sapeue. Tapi geuchik nyoe bèk tuléh ngon ke. Ngon ge. Ngon ge. Ngon ge. Karena geuchik nyoe asai nibak tutoe geupeuchik. Geupeuchik. Jadi geuchik. Geuchik. Ya. Oleh di tanyoe biasa, meunyo geuh bak tanyoe nyang keuh bak gob. Miseue kapas. Tanyoe gapeue. Gapeue. Miseue gaki. Bak gob kaki. Kaki. Meunan-meunan ka ju. Jadi, bunoe nyang beutôi bunoe geuchik ék. Ék nyan, artinya, diakritiknya rubah uneun. E, keudeh. Keudeh. E. E. Pakai K. Pakai K. Nyan ka seubutan jih ék. Meunyo hana tapakai nyan? Meunyo hana tapakai nyan, jeuet geubaca e, jeuet geubaca ék. Oh, meunyo ceng konek jih keudeh? Ék. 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 Oke. Geuchik ék. Nyan ka. Nyan ék nyan juga arti naik, ya? Ya. Oke. AC, E lom bak E nyan. A, S, E. E. E jih rubah uneun. Rubah uneun. Keudeh, ya? Meunyo asèe? Meunyo asèe, dua boh sebenarnya. Dua boh E. Ha, E bunoe nyang bunoe saboh, nyang rubah wie. Tambah E titik dua. A.2. Ya. Ya. Ya, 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 ya. Kemudian meuseu pasé. Nyan saboh huruf mantong. E nyang bunoe. Rubah ho? Rubah wi. Wi. E. Ha. Nah, pakiban tatanda ya. Céng konek nyan bak huruf nyoe, bak huruf nyoe, bak huruf nyoe. Meunyoe bak huruf, kan na cit treuk nyang céng konek nyan meuseu lagèe céng konek bak o, kan na cit? Oh, nyang na titik dua ngon topi. Oh, titik dua topi nyoe. Titik dua saboh. Topi saboh. Topi saboh. Titik dua ketika tertulis rot, got, sot. Topi ketika tertulis linto, barô, tulo. Kemudian meunyoe bak e cuma na rubah-rubah nyan? Atau rubah nyan na bak huruf laén? Hana. Oh, hana. Bak jih sagai, oleh nyan meunyoe na pat laén enteuk, jih adalah tanda seungop. Su chong. Jadi su lam ingoh nyang bunoe, nyan geupeugah koma bak bahu. Kiban salah saboh tanda jih? Koma di ateueh, oleh i tu. Jadi i. Syafi'i, Syafi'i. Syafi'i. Jadi hinan untuk tuléh i. Miseue a bunoe. Ateueh bahu jih bunoe rot wi, na koma, na ikuleueng. A. Ketika taboh beuh, jeuet keu am. Baru jeuet teutuléh am ieng tu. Berarti meunyoe nyang peucok seungop nyan sigohlom huruf? Sigohlom huruf. Koma. Koma. Jadi meuhana han jeuet teutuléh aneuk miet geutat ab ib. Aneuk nok geutat am ieng. Ab ib ngon am ieng beda? Heh, aneuk nok am ieng. Ha. Aneuk miet ab ib. Ab ib nyan leubeh keu bak su binatang aneuk manok. Ha. Meunyoe ab ib bak ureueng. Ha. Nyan kalon syedara lôn. Jadi nyang peureulèe neuk peugah bahasa Aceh cukup tertata ya. Ya. Kon lagi, maka jih kadang-kadang na ureueng watèe balah-balah WA nyan, jeuet keu salah paham ladôm meunyoe ureueng muphom. Oh ya. Adak hana muphom pih lagèe ayah peugah meunoe, keuchik, "Ék asèe neujak," sang-sang geubaca, "Ék asèe neujak." Atau meunoe itu. Raja bunoe neujak bak bagang, neujak WC. Ha, ha. Jadi gobnyan burut. Burut? Burut raya kreh. Nyoe ka hana mungken geudôk ék mana tomat kreh bunoe. Ya. Meulabôk ék ngon kreh. Ya. Kiban teutuléh, raja geuyue mat kreh bak putroe. Ya. Nyang saboh teuk raja geuyue mat kreh bak putroe. Ya. Karena keunan dôk ék, ka hana mungken kreh-kreh nyang keudeh geuyue putroe lé. Jadi untuk nak bèk meutuka raja geuyue mat kreh ngon raja geuyue mat kreh, nyan kiban? Kreh berarti, meunyoe kreh berarti na e reubah uneuen. Ha. Meunyoe kreh wi. Ha. Kreh. Jadi arti jih ketika di Aceh tapeugadôh diakritik, maka nyoe akan meupalau. Gadôh makna. Gadôh makna. Tapi ayah untuk taingat tanda nyan pakiban? Untuk taingat tanda maksudnya nyang reubah uneuen, meunyoe e berarti nyang setiap reubah uneuen bunyi jih e. Meunyoe uwie, e. E. Meunyoe titik dua, bak watèe e na titik dua. Nah, nyan untuk geunyie. Geunyie. Geunyie miseue bunoe i. Taboh titik e, titik dua, i. Meunyoe taboh e biasa. E titik dua ya tu. Ha, i ya. I. Miseue nanggroe. O tambah e, nanggroe. Ha, tambah titik dua berarti. Ha. Meunyoe hana taboh titik dua, nanggro. Nanggro. E ngon e. O ngon e, nanggro. Berarti tambah titik dua, groe. Groe. Kan ka meugeunyi watèe groe. Meunyoe keudeh meuseu bak nanggroe taboh u reubah uneuen? Hana? Hanjeuet. Hanjeuet. Ha, hana. Ya. Detil memang, syedara lôn, jadi memang di saboh sisi sang agak susah jih bak taingat. Hana susah, cuma jinoe susah-susah droe tu. Pembiasaan. Jadi nyan harus tapeubiasa. Yang pertama contoh, yang kedua peubiasa. Meunyoe hana tacontoh, tapajoh bu dah teupeu culok rot babah. Ya. Nyan karena dia tacontoh bak gob. Jadi supaya ngat meunan sabe peue, tapeubiasa rot babah sabe bèk culok rot idong sangka. Ha, jadi peurunoe basa Aceh nyan, lagèe jinoe miseue teuh ukeue limong bak aneuk miet. Nyan iji ukeue limong dalam bentuk kupèe jih ukeue. Limong. Limong. Ya kan? Ya. Kan ka salah. Ha, limong. Limong. Jadi cara jih peue? Bibi tarek beutôi. Limong. Ha, ka selesai. Okey. Nyoe tulisan limong gimana ya? Berarti E ngon U. Enggak. O sagai titik dua. Oh. Titik dua. Titik dua. Nyan ka limong. Ka limong. Nyang sama bunyi jih limong. Keunong. Keunong. Ya, lagèe nyan. Pakai O cit. Oh, titik dua laju. Okey, meunyoe taboh topi? Nyan ka O. Limong. Limong. Limong pakai titik dua. Berarti hana payah tuléh lé, limong. Berarti tambah E hana, limong hana. Limong. Ya, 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 ya. Ya. Bak O hana rubah-rubah aja, ya. Hana. Jadi cuma na titik ngon topi. Ya. Okey, meunyoe bak I? I cuma singoh. Ah, kan titik saboh je. I cuma, lagèe biasa. Cuma singoh, kecuali jeuet keu I ya, baru tambah E, titik dua. Titik dua. Okey. Meunyoe bak U, eh? Meunyoe bak U, nyan cuma bak U pakai koma U. U. Nyan ka U. U, A, U. A, U, berarti su moto. Berarti koma lén U. Ha, oleh U, E. U. U, tapi tapakai koma jeuet U. Ketika penyebutan ôn u. Ôn u. Sigohlom antara U ngon E na koma. U. Ha, u. U, U, di U nyan. Oh, di U. Ha. Di U nyan peue taboh? Koma. Sigohlom U. Koma, U, E. U. Ha, u. Karena kan dari u. U. E jih nyan na titik. Hana sapeue. Oh, hana sapeue. Memang syedara agak susah memang bak taingat, tapi beutôi lagèe ayah peugah bunoe soal pembiasaan, eh. Nyoe ya, yang paling sering, lôn. Penulisan lôn. Lôn ya pakai O. L O N. Ha. Diakritik jih? Topi. Topi, lôn. Ha. Lom. Lom, oh, biasa. Hana sapeue na? Hana. Nyan keuh nyan bak nyoe nyang mudah. Bak boh. Ha. Pakai topi. Boh pakai topi. Boh, titik dua. Titik dua. Boh. Biasa. Boh biasa. Oh, berarti lom biasa. Ya. Lôn pakai titik dua. Ya. Eh, topi. Ha. Lôn di topi. Hana payah tuléh lagèe lawét nyoe, kan tatuléh lôn L O A N. Salah. Ah, salah. Lôn berarti topi peue titik, ya? Lôn, lôn topi. Topi. Lén. Lén E lah. Nyang na nyang keunan lon. Oh, ma limong mana? Limong, limong mana kan pakai O. Kan mong. Pakai O. Apa urusan dengan lén? E, L E, lé, tambah N, lén, urusan. Oh. Tapi E jih na tanda. Na tanda. Ui ya? Une, karena E. Lé. E ya.